Канал Алимы Шамильского района представляет. Цидулт инч адал хелгурилги кудиал игрушкаби сайгатал харизели хулишила. Жинцаго росунрука хезул хукм ботлилан жaqabitsine. Хажи русазул живжив тайла дабукуна соццар. Сюэлда цибукуна сюэлда цинги маймалкукуна сюэлда сюги царбукуна. Гозгов тайлас гов царбуге игрушкаби царгетун кудиал чахилал цинги инсанаса то шивенал царгетун рококи казал шавари кудиал тмогожубит тулгов гозо сайга теву нетлги адат. هجال هاريزه نوع السين شمرشه شمرجين دبوسون فموجي إغرشكا حساب الله خاملجي شاكلجي سنجي سبيق نياسك الله هارونا نيجي غوياسك أولئك سن كاملة غورة ناقصة كامونا نيجي سبيسة كامونا نيجي غرطة كامونا نيجي كاملة غورة جو بيه يالدا دعوة هيجو جاتوقي كافياسك الله بيرهون هذا سنجي كوديال أحياء شادي شرف مجال حيوان لوك أنا نيجي عدم لوك أنا نيجي هذا الجلاد ريت سرزال هيجون هل شد أبي جنرك أرجال غويل مالك سبيرك أرجو الجرودو